morning children. So today we are going to learn about measurement of length. So today we are going to do the conversions. Okay, we have already introduced measurement of length in our Zoom class, but today we are going to have the conversions. So let's get started. So we have already done the introduction of weight and the chapter measurement of weight. Today it's the turn of doing the conversions, right? So we already know that the standard unit of measuring weight is kg, that means kilogram. Now how to convert, like from coming up to down, like from coming kg to gram, we do multiply. क्यों करते हैं? देखो, kg is there, right? Kg is the biggest unit to measure weight, right? From coming up to down, we do multiply, and from going down to upside, we do divide. Now we know that from coming up to down we do multiply, and from going down to up we do divide. Now with which number? The question arises, with which number do we divide or do we multiply? So for example, here I give you a question, convert kg into gram, right? I gave you the question, convert kg into gram. So for example, here is kg and here we have gram. So what we have to do is from kg, like we have to convert kg. So in front of kg we'll write 1, and up to gram we'll write 0. 1, 2, 3. Therefore the number formed is 1000. That means 1000. So we are going to what? Multiply or divide? Yes, we are going from upside to downward direction. Therefore we'll do multiply, and with 1000. So here if I give you a question, 84 kg, right? So how you are going to solve it? The very first thing you will write is 1 kg is equals to how many grams? We already found that out. That is 1000 gram, right? So now what we have to do? We have to multiply because we are going upside to downward direction. So it will be 84 multiplied by 1000, and after multiplying it, it will become gram. So it will be 84,000 gram, right? So this was the basic conversion which we are following till now, right? Now here is a complex one as well. इसका एक complex version भी होता है. We are going to have that also. Here I have a question, 76 kg 528 gram, right? So what I have to do here is, look, here I have two terms. One is of kg, another one is of gram, right? So we have to convert kg into gram, but this one is already in gram, right? So हम इसको पहले hide कर लेंगे. We are going to hide it, and this question will form like the previous one. ये previous वाले की तरह हो गया, right? So in the same manner, what we have to do is we'll write a magical line here. 1 kg is equals to 1000 gram, right? So this one is your magical line. After this, what you have to do is directly you have to multiply 76 by 1000, and what the answer will form here is 76,000 gram, right? Now this was about this term. ये तो kg वाला we have converted, but what about this gram? Now this form, this is also in gram and this one is also in gram. So means दोनों gram में है, so we can add them, right? We cannot add them when one is in kg and one is in gram. हम तब इन्हें add नहीं कर सकते हैं जब एक kg में होता है और एक gram में होता है. But here both the terms are in gram, right? So we are going to add both of them, 76,000 and 528. We know that we start writing the numbers from ones place. So the answer came here will be 76,528 gram. It's very easy. Like we have to multiply the kg one with 1000 and we have to add the rest, means which is already there in gram.
right? So this procedure will be followed in every question which will be in multiplication form. For example, if I talk about hectogram to centigram, if I ask you to convert hectogram to centigram, what you will do, we are coming from upside to downward direction again. Hectogram ऊपर की side है, centigram नीचे की side है, right? So we'll multiply obviously because we are coming from upside to downward direction. Okay, then what we have to do is, then we have to find out the number, that with which number we are going to multiply or divide, right? So from going down to upside we do divide, we know this, right? And the procedure is same. For example, if I am saying that you have to convert gram to kg, kilogram, right? So you are going from gram, which is down in downward direction, and kg, which is in upward direction, right? From going downward to upside, what we have to do, we have to divide. Same with which number? Now अब हमें ग्राम से kg में जाना है, so in front of gram we'll write 1 and kg तक हम 0 0 0. So the number form will be 1000, right? So now the first question we have is 8495 gram, right? हमें ग्राम से किस में चेंज करना है, kg में. So the very first magical line we'll write is 1 gram is equals to 1 upon 1000 kg. Now why we have written 1 upon? This upon sign denotes division. This denotes division because हम नीचे से ऊपर जाते टाइम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, राइट? नाउ व्हाट वी हैव टू डू इज, नेक्स्ट स्टेप क्या होता है हमारा, देखो 8495 अपॉन 1000, हमें इसको किससे डिवाइड करना है, 1000 है. दिस इज द साइन ऑफ डिविजन, राइट? ये किसका साइन होता है, डिविजन का. नाउ व्हाट वी हैव टू डू इज, नाउ हियर वी हैव 3 zeros. नीचे हमारे पास कितने जीरो हैं, 3 zeros, और हमें ऊपर भी कितने जीरोज लाने हैं, अब 3. सो व्हाट वी विल डू, हम लास्ट के 3 डिजिट्स को यहाँ एडिशन में लिख देंगे, ठीक है? ऐसे हमने लास्ट के 3 डिजिट्स को एडिशन में लिख दिया, एंड इन 3 डिजिट्स की प्लेस में वील राइट 0, ओके, अपॉन 1000. अब देखो हमने ये क्यों किया, लाइक 8000 प्लस अगर हम 495 करेंगे देन ऑल्सो हमारा आंसर क्या आएगा, 8495. सो इट डजेंट मैटर कि हम ये लिखें या ये दोनों ऐसे लिखें, राइट? दोनों का आंसर क्या आएगा, सेम, यही आंसर आना है, ठीक है? सो अब ये हमने ऐसा क्यों लिखा, सो दैट हम ये 3 zeros से 3 zeros कैंसिल आउट कर सकें, ठीक है? सो हमारे पास ऊपर क्या रह जाएगा, 8 प्लस 495. नाउ देखो हमने इसको 1000 से डिवाइड कर दिया, दैट मीन्स हमने वी हैव कन्वर्टेड इट. सो नाउ ये ग्राम से किस में आ जाएगा, केजी में. बट वी कैन नॉट डिवाइड दिस पार्ट, ये हम 1000 से डिवाइड इसलिए नहीं कर सकते बिकॉज इट इज स्मॉलर देन 1000. सो अब हम क्या करेंगे, 8 kg एंड 495 ग्राम. सो दिस विल बी योर आंसर. देखो स्टेप्स आर, व्हाट यू हैव टू डू, फर्स्ट द मैजिकल लाइन यू हैव टू राइट, देन जिस नंबर से आपको डिवाइड करना है यू हैव टू राइट इट अपॉन, राइट? उसमें जितने जीरोज हैं लास्ट के डिजिट्स रिमूव करके उतने जीरोज ऐड करने हैं, एंड जो डिजिट्स आपने रिमूव किए हैं उसको एडिशन में लिख दोगे, राइट? डोंट फॉरगेट टू राइट दीज डिजिट्स इन एडिशन बिकॉज अगर आप नहीं लिखोगे देन द आंसर विल डेफिनेटली बी रॉन्ग, ठीक है? फिर हमने जीरो से जीरोज कट किए, 8 1s are 8 and rest we'll write in gram only. So this was your answer. So we are going to do one more of it. So the next question we have is 9682. Again we are going from gram to kg. So again we have to divide by 1000. So the very first line, the magical line we have to write is 1 gram is equals to 1 upon 1000 kg, right? So now what we have to do is हमें again वही करना है, 9682 upon 1000. Then 1000 have 3 zeros, तो हम इसके 3 numbers हटा के इसको क्या करेंगे, we'll write 0 0 0 in the place and we'll write 682 apart upon 1000. Now cut 0 0 0 and the number will be formed, 9 1s are 9,
kg plus 682 gram. Okay, so this was your answer. Now if I talk about, अगर मैंने आपको बोला कि मुझे मिलीग्राम टू ग्राम में जाना है या सेंटीग्राम टू ग्राम में जाना है, फॉर एग्जाम्पल इफ आई से सेंटीग्राम टू ग्राम, ओके, सो आप द क्वेश्चन हेयर इज 7489 ग्राम, ठीक है, सॉरी सेंटीग्राम से हमें ग्राम में जाना है. नाउ हेयर अगेन वी विल सी सेंटीग्राम पे हम 1 लिखेंगे एंड ग्राम तक हम 0 0. सो 100 इज 100, राइट, ये क्या है 100 आया हमारा. सो अगेन वी विल राइट 1 सेंटीग्राम इज इक्वल्स टू 1 अपॉन 100 ग्राम, राइट. देखो 100 आया यहाँ पे एंड हम नीचे से ऊपर जा रहे हैं, वी आर गोइंग टू डिवाइड इट, दैट्स व्हाई वी हैव रिटन अपॉन. ओके, सो नेक्स्ट स्टेप इज, अब हम वही लिखेंगे 7489 अपॉन 100, ठीक है, 100 हमने लिखा. नाउ इट हैव 2 zeros, तो हम सिर्फ 2 डिजिट्स जो है यहाँ से वो रिमूव करके 2 zeros लगाएंगे. कैसे? 7400 प्लस 2 डिजिट हमने लास्ट की हटा दी 89 अपॉन 100, बिकॉज देखो 100 में 2 zeros हैं एंड हमें zeros कट करने हैं. सो द आंसर विल बी 74 ग्राम, देखो हमें ग्राम में कन्वर्ट करना था, एंड देन 89 सेंटीग्राम. इट्स नॉट मैंडेटरी टू ऐड, यस. सो द आंसर विल बी 74 ग्राम 89 centigram. So here's your answer. So hope you got the concept. So again we are going to have few more questions. I'll be giving you in Google Classroom. So till then, bye bye.